Ci kɛn na nhɔk ɛn ɣöö bikɛ mal lɛl, but mi na mal nhɔk kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ci kɛn can thilɛ gua̱a̱th wä thi̱n. Ɛ jɛn mal lɛt kɛn kä mal ɛmɔ cɛ bi mɛn nyuur ɛmɛ dɔ̱ŋ bi na nyuur ba ku guic yɛ mal thilɛ cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö mal cɛ lat yɛ mëëdan kä video cɛ kɔn ka̱m raar mal ɣöö agreement kä nɛy da̱ŋ rɛw ti gaak. Kä ba tin interest ni kiɛn kin ti nhɔk kɛn kɛ ba kä luɔth la ba ka̱m kɛn diaal a pɛr mi go̱r ni ɣöö bi mal ben puc. Jɛn bi kula cuɔ̱ŋ nath. Ala mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö kɔn ɛ Riɛk Macar a ka̱m kɛ raar kä sijin. Kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw tëë ca yiɛn kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ kä bä raar kä sijin. Nɔmɔ kä rɔaadɛ jɛ la ki̱i̱. Ɛ bi thap lan kua mal ɛ lɛl kɛ bɛ kulɛ lɛp. Lo̱k kɛn la kɛn a ben jɔk bi ben jiöŋ kɔn guamɛ ɛ mal latkɛ. Kɔn nɛy ti thilɛ mi, lo̱k kɛn mɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɛn mɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ ca la lät, but nhɔakɛ mɛn go̱o̱r nɛy. Nɔmɔ ku la mal ɛ di. So ciɛ mal kä yɛn nɛy la lat ɛn guamɛ tëë mal mi dee lat mi lo̱k ni kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ mal. Mal a agreement mi ca rial kä nɛy rɛw kä bikɛ interest ni kiɛn ki tin go̱o̱r kɛn kɛ bi kɛn kɛ luɔth. Cɛ kɛn mi luth kɛn interest dan bi kɛn wee yɛn go̱o̱r yɛn ŋu ba jiök go̱o̱r ni ba riɛk lony kä ba election lat. Mi cikɛ riɛk lony kä ŋa̱c jɛ ba election lat bi riɛk participate kä election cikɛ interest dan kɛn luɔth. Inɔ cɛ mɛ luth kɔn interest diɛn ti Salva Kiir la kuäär bit kɔn biɛ dan wän duŋ kɛn kɛ riɛk yɛn kä kɛn ko̱r nööŋ thil ram dee gaak. So mi go̱o̱r kɛn mal ɛ kä luth interest dan ban interest diɛn kulɛ luɔth. Nɔmɔ jɛn dee cɔl mal. Mɛn dɔ̱diɛn guamɛ. Ɣöö kɛn Nuäär wɛw lat kɛn ɛn ɣöö bia mal lat kɛ mal mi bɛny kɛ Riɛk Macar ji̱ sɛ jiɛn bi rɔ kulɛ ben nyuɔ̱th na kɔn gaatkun in nhɔakɛ mal. Kä kɛn pa̱nykiɛn nyuur kɛ la gaat kɔn ti ci gaat manikiɛn i̱ ca la̱r jiɛk ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ɣöö lony kɛn kɛ kum. Ɛ nyɔk nyuur kɛ la gaat kɔn i̱ kulɛ jiɛn ku kɛn interest dan ku kɛn lɛ kɔn lɛ bet jiök kɔn can rit can ɣöö support ram in näk kɔn, ram in näk kɔn run diaal. Kä jak kɔn jap lɔcdan jiɛk run diaal can wä kɔɔrɛ. Kä ŋäc kɛn ɛ kɛ nuɔɔrä. So kä nɛy tɔ̱ dee kulɛ ben ŋuc jɛ la ben lökä ɛ nɛy tin pɛl tin ŋäc jɛ nɛy tin naŋ kɛn na kɛ riɛk. Inɔ. So mal mi go̱r kɛ ɣöö bɛ gɔaa mal a lat kɛ la ba Riɛk Macar lony kä nɛy ti bi mal ja̱a̱l bikɛ a nɛy ti neutral ti jiay ɣöö kɛɛl kɛ ji̱ SPLM-IG. Ba Nuäär wewni ti dɛɛr ɔ ba päl kɛ ɣöö Nuäär wewni te cikɛ te riɛk. Kɛn cikɛ Nuäär i̱ gɔaa kä ta̱a̱ lan ka guic kɛ jɛ. Cikɛ dee mɛn Nuäärä kɛ ɣöö näk kɛn kɔn Nuäärä. Cikɛ Nuäärä. Kä gua̱a̱ mi bä cikɛ ja̱a̱ŋ lo̱k ja̱a̱ŋ kɛ bä cikɛ nɛɛkiɛn. Ca kulɛ moc ciöt Nuäär wee tekɛ dɛɛr ɛn gua̱a̱ mɔ la do̱r mi bi wee yath kä yɔw. Bi do̱r yio̱o̱n gua̱ndɔɔŋdiɛn ɛ yɔw. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy ti yɛr South Sudan. Kɛ ɣöö bi wee ja̱ŋ bi kɛn ja̱ŋ jiök cu luɛŋ cakɛ thia̱k kɛ ɣöö bakɛ kɛ ri̱t kɛn nɛɛkɔ. Moc ni nɛy kɛ nɛmɛn ba cap mɔ ba lat mun yio̱w ba cap mɔ lat bi ŋäth bi kɛ luɛɛk. Ɛ jɛn ku ko̱l ram thi̱n la kɛn Nuäär ben nyɔk muɔc kɛ yio̱w bi naar näk kɛ ro̱o̱diɛn. I̱ jɛ lat lät kɛn. Inɔ i̱ yɔw bi ja̱ŋ kɛ wä jiök cɛn jɛ ŋɛth bikɛ wä duny jɔk nyɔk. Ɛ yɛ lar kɛl mi bä thiec yɛ. Mëëdan tëëkɛ mi cä kɔn lat kä video ni kɛ tëë kɔn tëë mëë ku kɔn ruac mëë Jacob Dollar mëë ben. Cɛ ɛn tɛɛ nɛmɛ ɛn tɛɛ nɛy tëë kɔn i̱ lat ɛ köö la na ti̱i̱t ɛ gɔaa tëë nɛy ti ŋuan i̱ bɛ raar liŋ ni ɣä ɛn tämɛ Nasir ca lɛl la rɛk cɛ dee min jiɛk ɣöö lɛl kɛ wecdan la rɛk nɛy ti ŋuan tëë ɣä. Ɛn tɛɛ yɛn ŋuan tëë kɔn i̱ kui̱ lat Nasir. I̱ ba lɛl la rɛk i̱ ca region ɛ puc state i̱ ca nööŋ kä Nasir. Ŋot yɛn thi̱n tɛ̈ kua cia wä lɔ gɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bi ŋiɛth guic thi̱n ji̱ raan röö mɛ la̱t ti ciɛ ŋäc. Ɛn mëëdan ciɛ jiök Nasir ca lɛl la rɛk jɔɔc ɛ tɛny wut ɛmɛ bɛ wä kaŋ ni kaŋ ma ka̱n. Ɛ jɛn lar ji̱ mɔ headquarter te Malakal ba ɣööth kä Nasir mɛ thuɔ̱kɔ. Ɛ mi lɛl jɛ la rɛk ɛ puc ɛ duel wal mi di̱i̱t ɛn diaal duŋ state ka nööŋ thi̱n ɛ duel gɔr mi university a nööŋ thi̱n banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä rɛk. Facility ti di̱t ɛ kä nööŋ ko̱ region ci mɛn te Gambɛl tëëkɛ university. Mɛmɛ kua university dee lɛ pay lat ɣöö ji̱ kɛ nyuɛɛn kɛ ci kɛn ŋäc kɛ naan ɛ wän kɛ jɛn beasification kuan a beas pay bɛr kɛ ko̱ri. Dee tekɛ region dee tekɛ ŋa̱t ni wal kua yɛ bɛ region raar kɛ university dee te university ni wal dee lan ni branch den tam. Ɛn Nasir i̱ dee bi lat ɛ la rɛk ɛ ben raar kä ja̱a̱ŋ ba bi lat la headquarter ɛ bi ja̱a̱ŋ nhɔk ja̱a̱ŋ yal Salva Kiir kɛ näk ya näk na wi̱i̱ ya̱r a diw cɛ kɔn lat yɛn ɛmɔ bi raan ɛ tim mi la video ni kɛ tëë thaar mi la ka go̱o̱ri. Cɛ lar garɛ nɛmɛ ɛn ɣöö dee Nasir mi ca na näk thi̱n näk ɛ di̱t ɛ can ɛn wi̱i̱ ya̱r a diw ɛ ci ɣöö wi̱i̱ ɛmɛ ja̱a̱ŋ tin politician ɛn jäk na ta̱a̱ thi̱n. I̱ dee cu lɛl la rɛk kɛ kɛn tɛr ruëëc kɛ ja̱a̱ŋ ti rɔm ni tɛk ti 91 ɛ wal. Kɛ nɛy ti pay näk recently. Nɔmɔ ci thuɔ̱k cu nɛy ti ŋuan kac nhial gua̱a̱th social media wa lat ni Nasir jɔ̱ɔ̱r cin i̱ lo̱k ni ɣöö ba kɔn ji̱ kɛny ba riɛk nööŋ kɔn. Tha̱a̱ŋ nath ci rɔ muc ni kɛ riɛt ti kueth kɛnɛ kɛ. Mɛn kuɛnɛ lɛ ben ɛ dhɔl ram mi ciɛ kueth mëëdan kä bi mëë lat bɛ ben ɛ thuɔ̱k bɛ kulɛ bɛ biɛt kä bi jiɛn i̱ lar riɛt i̱ pan ɛn ɣöö yɛn nɛy ti lam mi jiɛɛk ɛ lät raan mi jiɛɛk support i̱ yɔn cɛ jiɛɛk. Ci bi ben a apologize bä kä media gar mëë gual ɛ lat i̱ cɛ gulɛ baŋ kä ci rɔɔd bi luäk bi nyɔk mi mɛn dɔ̱diɛn jiɛɛk kɛ create kɛ support nyɔk. Kä ci mëëdan support kɛ fail ci ŋa̱c ɛ fail. Ɛn te Nasir rɛɛk ɛn te mëë ci wut ɛmɛ pëël la kɛnɛ kaŋ Makan mɛn kɛp ca wä ca kaŋ cuɔr a lɛ wä nyɔk nɔɔni. Ci rɛɛk i̱ lat kɛ jaath thi̱n ca lat jɛ ɛn te thilɛ mi lat kɛ ci Nasir ŋuɔ̱n piny. Nasir jɛn ca nyɔk ni ɛmɛn ci nɛ ɛn ɣöö bi na loc thi̱n ko ca lɛl ɛ käri ji̱n tin jiäk kä Upper Nile. Nasir kɛ kɛn gua̱th in jiäk kä Upper Nile thil mal Nasir kɛnɛ wi̱i̱ Lɔɔkä ala Akobo. So ŋot ja̱a̱k nyiir kɛn mëë wal go̱r kɛn ɣöö dee ni tɔr i̱ dɔ̱th Nasir dee thuk kɛn diaal ni ti cak Kuoth kɛ dee thuk ram. Kɛ jɛn go̱r ja̱ŋ mɛ jɛ ram ci ciɛ cak gɛw ci riɛt ri̱t mɛ lät mɛ jiɛk ɛ jɛ ko̱r jiɛk ɛ a thuɔɔk kɛ liw bɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi duɔth. Kä na ji̱ Nasir ma cak Kuoth. Cikɛ cak ja̱a̱ŋ. Nyɔk gaŋ kɛn lɛɛndiɛn, gaŋ kɛn mɛnkiɛn, gaŋ kɛn ɣɔɔkiɛn, gaŋ kɛn rɛckiɛn. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö dee kum ben bɛ ben yak i̱ bɛ kɛn cikɛ respond kä ciötkɛ ci kɛn gulɛl ɛ gɔaa bä official ga̱r ɛn nɛy ti cikɛ jiɛk tin lät kɛn ɛ nɛy kɛ tin ɣɔɔth kum ɛ kɛ jɛn ɛ kum mi te kä ŋa̱t. Ɛŋuɛn ɛ kɛn Salva Kiir kɛn ɛ delegate ni jak bä jiök wiaa lat asas mɛn guic ɛmɛ lät dee ni ɛmɔ kä ji̱ Nasir ko̱k ɛ nɛy. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kua ilɛ remind kɛ yɛn nɛy tëë pan tëë rual kɛ duŋ kä ɣöö lar jɛ wuni mɛn kä ca cɔl gua̱a̱k kɛl bi ɣöö te gua̱a̱k kɛl dɔ̱ dee bɛr ni ben dee buɔm juɔr ji̱ mɛn dee mɛn näk. Kiɛ dee duɔr ben mi kɛ nɛy bäkɛ Jubɛ lat ŋa̱r ban mi cikɛ nɛy bäkɛ Jubɛ gɔaa mi cikɛ wuni mi ŋa̱r baaŋ ɣöö wuni wä thi̱n bi ɣöö guic kɛ ɣöö wut jɛ la security ɣä kä ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn gaŋ ciek. Ca dee lar ba mɛn lath gua̱a̱rdiɛn kärɔ̱ bi ɣä te gua̱a̱rdiɛn kärɔ̱ a wun te kɔk ti kä wun ya thi̱n ti manager ba cɔw mɛn wulɛ ja̱ ci kɛn bä kun ŋa̱n rɛ nɛy rɔ dee kɔn ŋa̱c dee mi te mi ci kɛn organize go̱r kɛn wä kɛn lät mi jiɛɛk. The same to mëë dan mëë can agree kä wɛy Nasir i̱ wa lɛl i̱ cua cu biɛt mëë ci kueth dit. Kueth dit ti kueth kɛ duni wä ca kueth kɛ kueth ni mi wä thi̱n tɛn cɛn dee cɛ kueth kɛn kɛ riɛk. Liŋ ni wä Nasir mɛ ca lɛl a ba rɛk tam tëë nɛy ri nyir mi. Kä lat kɛn thuɔ̱k kɛ ŋa̱c kɛn jɛ ɛ ka̱ŋ ma kan lat kɛ thuɔ̱k bɛ rɔ tiɛc jɔk bɛ ŋa̱c nɛ mɛ go̱r ni jɛ bɛ rɔ cu tiet ci mɛ rɔ tiet kä Kuoth yɛ gaŋ ta̱a̱ ci na rɔ ci jɛ. Ɛn tɛɛ ci Nasir kɛn ci rɛk ŋot ni Malakal. Mi kak kan ma ka̱ŋ ma kan thuɔ̱k. Thil ram lɛl kɛ kɛn tamɛ tëë headquarter tɛ ŋa̱t mi tekɛ Nasir. Kä i̱ ji̱ kɛ nyuur i̱ ci na nyuur i̱ ci ŋa̱t ɛ wänɛ kɛ burɛ biɛc dee headquarter i̱ lat ja̱a̱ni. Cɛ nyɔk nin pan kä wut mi tekä ŋa̱t i̱ lat in ruac Nuɔr Weu nɛ cɛ thuɔk ruac ja̱a̱n mi lat. Cɛ nyɔk nin kä ruukda mi Nuɔr Weu mi tekä wut in commissioner kä Maiwut. So cɛ bi ruac bä jiök na yɛn. Ɛn tɛ ba yɛ moc Masur bia ma pi̱w ba tuɔk ni kä ŋa̱t ba kuäär Masur kɛ liw kam Pagak nan dan wä bɛ wä yi̱n kä Pagak ba Masur kɛ liw. Ɛn gua̱a̱ mɔn wee kuɛr ɛn duɔɔk Masur diɛ ca ji̱ cieŋ dee lat ɛn bi ram tɛn ɛ Masur wi̱i̱ kakädɛ. Ta̱tä ba nööŋ puc. Ɛ la kɔn mɛn kualɛ go̱r ɛ ɣöö raan mi ruacɛ ba gak. Ba gak tëë tuɔɔk jɔk ba jiök mi nɛmɛ tuɔɔk nɛ ŋu kɛn yɛn nööŋ. Kɛ ŋu dee ŋɔak bi nööŋ jiök ɛ ka̱n nööŋ nɛy tëë wal nɛy tëë wal leny kɛ lat. So thilɛ thuɔ̱k ti thi̱n. Ɛ nyɔk mi cɛ kɛn ɛ ka̱n ɛ gak ɛ wanɛ ba jiök cäŋ ɛn ba nööŋ kɛ cäŋ ɛn diɛn. Kɛ cäŋ ɛ bia cu ga̱r piny cäŋ kɛlɛ cäŋ min bia ben thiee kuäärä tëë ci lat ɛ ba nööŋ ka̱n ɛ. Ɛ jɛn bi kul dual kɛ gaat kɔn i̱ raan a bi ben ɛ ka̱a̱ŋ. Kɛ la Salva Kiir ya jiök ka̱a̱ŋ na kɛn bä kɛ create bikɛ decision create mi ba kɔn kul ba ben ka̱a̱ŋ yɛn nɛy ti wuni ti di̱t ti pɛl. Kɛ mɛn ti di̱t ti a kuɛn ti pɛl ba kul ben nyuɔ̱th nhiam na ka̱a̱ŋ kɛ ba nɛmɛ nööŋ mi ca bi nööŋ. Kua na la baŋ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ na ba na kul moc kɛ riɛk. So nɔmɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ jɛ bia thiŋ thi̱n ɛ gɔaa bi yɛn thiec mi raan ben bia jiök dey cäŋ ɛn ca rial ɛ köö mi la program ci duŋ Kuɔth, duŋ Kuɔth jɛ la gua̱a̱r da kuac kɛ mɔ köö in a ruac dɛrɛ kɛ Kuɔth. La ŋa̱ckɛ ni ɛ bi Kuoth ben ɛ rial ɛ kä. But köö raan ɛ mi ca program bia jiök kuäär ɛ mɛn Masur ba lat ɛ nɛy yɛn ji̱ Maiwut bia gɔ̱a̱r piny cäŋ ɛn cɛ lar. Cäŋ kɛl cäŋ ben ɛn private na wä diɛɛn wä kut ɛ kuäär ɛ kä ŋɔak mɔ kɛn kɛ ben ɛ ŋuc cɛ tɛɛt ɛmɔ. Bɛ wä lar bi na luny jɔk mi wä wi̱i̱ a diɔk wä na wä diɔk ba cuŋ a jɛ kac ba jiök ji̱n a kä ciɛ kɛn kum bi jiök wa ca nɛy lɛ kaŋ ci nɛy lo̱k kɔn kɔn a. La kaŋ ni gaat kɛn ram thil ca̱r cu ram thil ca̱r ca dee kaŋ ni ciaŋ ba na cual ba na wä lat ti yi̱ ben. Ɛnɔ ɛ nɔmɔ ɛ mi jɔc in banɛ Nuɔr Weu ni banɛ kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kɛ jɛ. Banɛ kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kɛ jɛ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱mɛ ɛ ruac mi dee jɔc ɛ dee naar luɔth kɛ jɛ. Ala kɔn tëëkɛ nɛy ti ci kɔn kɛ luth kɔn Nuɔr ba luɔth kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ala daily report in daan intelligent. Ram mi ŋu report ni kä gua̱n tɛɛr kɛn diaal lat kɛ ni ciaŋ ci mɛn te dämandan ciaŋ Kuɔth Nyak la bak ni ciaŋ jɛn wec nɛmɛ tɛn kä South Sudan. Ɛn mi ci te kä South Sudan bɛ jek kä bɛ lat correctly bɛ jɔɔc jɛn gua̱n jek ɛ thi̱n. Gua̱n jek ɛ lɛr ɛ kɛ thi̱n ɛ ŋäc kɔn. Kɔn ŋuɛn ti kɔn ruac ɛn ric cɛ kɔn nyɛk thil mi leny ɛ leny ji̱. Ɛn puɔ̱nydan yɛɛr mɛ leny leny ɛ köö thil ɛ gua jiäk reform thi̱n tɛ ti dee bi lat. Duŋ jiäk reform cɛ dee lɛ com ni na dɛn cu ben lan reform köö kɛn the basic, the most important thing tin kual ɛ go̱r. Good morning, Simon. So cä dee lan ɣöö ben ben com na dee ni a bä kɛ reform dee wee ɛn tämɛ inɛ mɛ teni mɛ la ruac mi ta̱a̱ kɛ source mi gɔaa mi gɔaa mi cɛ jek mi moc kɛ reform. Reform go̱o̱rä kɛ kä source mi rialikä ram mi source mi cä thil mi kämɛ jɛ bä moc jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ba kulɛ ka̱m reform bi ram mɔ bɛ kulɛ jal guäth ti guäth jal kɛ ba kɛ tɛk kɛ rɛk cɛ ni kɛ ŋuuni. Inɔ ram mi bä tiekdɛ bɛcɛ. Ɛn gua̱a̱th la reform ya thop thi̱n dɔ̱ raan kumɛ la diaal diɛw kɛ. So gua̱a̱th mɔ bi raan ben ala mi ci kulɛ ben bi Nuäär ben jiö ji̱n a gua̱n tɛ̈r raan ja̱ ci rɔ rial kä ni ci nɛmɛ lɛl nɛn. Go̱o̱rɛ wä bɛ kɔn bi näk bi ben pi̱m ni ram mɔn ku kui̱ lɛ bi la lɛr kä bi gua̱n tɛ̈r ben ni thuɔk la thuɔk ro̱o̱l. Ji̱ ram mɔ gɔaa i̱ dee rɔ car gɔaa i̱ näk ku raan lɛ näk ram mɔn ku kui̱ lɛ wä ku lɛ bi lar ji̱ lɛr ji̱n a raan ja̱ ben ci rɔ rial kä. Go̱o̱rɛ wä bɛ nɛmɛ lɛl ni bi ben jiökni wä rɔɔd cu latɛ kä bi raan ben la thuɔk. Kö jɛn the same to mɛ lät kɔn. Ala nɛy ti ŋuan in la ri̱c ni cieŋ Kuɔth te na kö cieŋ Kuɔth leny na ŋua kap piny a wee kä social media bi na lɔ duɔth thil lɛri. Irun ya raan kap piny ji̱ ram ku raan la kap piny nɔ wi̱i̱ raan na bi cu lɔ yic thil mi bi lɔ kam na mi cie duŋ ram mɔ. Dɔ̱ thil source bi jiäk mi bi lɛri go̱r thin dɔ̱ thil i̱ talent mi bi reform thop kɛ jɛ. Gua̱a̱ mɔ ci na ja pɛn bi cu biɛt kɛ biɛt bä duɔ̱ɔ̱r kä ci mi jiɛk la̱t. Nɔmɔ gua̱a̱ mɔ ci jɛn ji̱ ram min yɛr community di kul te dääk di yɛn gua̱n tɛɛr köön ɣöö bi waŋ na bi mul ɛ gua̱n tɛɛr ca lɛr kɛ lɛr waŋ kulɛ ben kä na bi ben ja jiɛk. Kut dääk bi la ŋu yɛn gua̱n tɛɛr. Ti kɛ riɛk in di̱i̱t in ka̱n nɛn jɛn ji̱ ram in jiɛk. Köön ram in yeny pathari yɛn bäkɛ gua̱n tɛɛr jiɛ gua̱n tɛɛr in yeny pathari ba gua̱n bäkɛ ji̱ ba kulɛ kui̱c. Jɛn ji̱ gua̱n tɛɛr puɔ̱ny. The same to wut yɔal Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ intelligent mëë dan jiɛn la ran security guam mi cɛ ben in guam mëë tëë in ta̱mɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la lɛri diaal a wɛ dig out kä ko̱lek ni kɛ tëë kɔn ba la̱tɛ bɛ bi la̱t na nikɛ lɛŋ na kɛ jɛ la̱t kɛn. Dɛn Tuaŋ thiay Dɛn Tuaŋ ni nɛ mɛnɛ ɛ kac te nɛ mɛnɛ bakɛ la̱t piny ɛ kueth jɛ wan a wut mi di̱i̱t mi tekɛ dhiɛl lɔ. Kueth jɛ ni tɔt diaal gaatkɛ tha̱a̱ŋ guɛth bä ti diaal kɛ. So ti na thi̱n kueth jɛ wëë mi kamɛ na lɛɛri ɛ wa cukɛ lat. Kä thee ram luäŋ kɛ lat ɛn kualɛ lo̱k ni ji̱ kɛ ɣöö mi luäŋ kɛ lat ji̱n ti̱i̱ kɛ wi̱i̱ do̱n puɔ̱ndu ja̱ thi̱n ma bi raar kɛ bi lat kɛ. Bi ŋa̱c lo̱k bi nɛy wä kä ji̱ bä kɔn diaal ba lɛɛr wä go̱r i̱ ba i̱ moc like ba i̱ moc ŋu mi lɛt kɛ thɔɔk. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱t i̱ cɛ ril social media ril ɛn kɔn diaal mi kɔn jiäk bä kɔn at one dee kɔn ben kɔn diaal bi ram telephone lɛp dee kɔn ruac at one at the same time. Kɛ jɛn kual go̱r bän ɣöö ɛ lɛr te guäth diaal la kä la kɔn nɛn ja̱ŋ la bi kɔn pɛl ɛ jac ala nɛy ti ŋuan. Bi kɛn yu ŋa̱c mɛn gul kɛn lat ŋa̱c kɛ li̱w bikɛ puc bikɛ dual. Kɛ bi kɛn ŋa̱c ba lɛr kiɛn ŋa̱c bi na rialikä ba lɛr kiɛn ŋa̱c ba wi̱c muɔ̱n kɛ kua report nɛy ti ŋuan. Kun a rɔ lɛ thil jɔk ŋuɔ thil ram pen kɛ ŋa̱t mi ti kɛ telephone thil ram pen ɣöö thop bi lät in mɛn lat kɛ ram mɔ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r banɛ gɛr gi̱th kädan mi raan nɛn mi la ram mi reporter mi nööŋ lɛr gua̱n tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr ɣöö ba lɛr kɛ naŋ raar bumɛ tɛt. Ban mi Kuoth kɔn moc kɛ nɛy ti jek lɛr gua̱n tɛɛr. Canɛ kɛ rɔm thi̱n kɛ te thi̱n kɛ ɣöö lɛr tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn banɛ kul tɛɛr ko̱r ko̱r ya dee tɛɛr ba gua̱th lɛr. Ci mac dee duac ji̱ juac ni baŋ kɛn raan nɛn. Kɔn raan nɛn ni gua̱n tëë thi̱n mac kul yath thi̱n. Kä jɛn lɛ ɣöö bi raan nɛn kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ka ben jɛ mɛ la lɛr ya ben tɛ ba ŋa̱c na ka ci rɔ rialikä ni bi nɛ kɔn bä bikɛ rɔ rialikä ba ben jɛ la ready. Mɛn dɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɛ moc kɛ talent kä mobilization tin ci Kuoth thokdiɛn moc kɛ riɛn mi jɔɔc mi ci riɛn la guiy ci jiɛk bi nɛy ti ŋuan bi kɔn bi ni bi tha̱a̱ŋ na dhɛ wiɛ tekɛ thi̱n luaak Kuɔth bä. Ti ram la na lät ruac Kuɔth bi na dee wiɛ kä ca lak the same time with pastor mi dɔ̱ te ŋäc ruac Kuɔth bä, but kɛnɛ moc talent kä bɛ na mal bi riɛt kɛ bɛ te riɛt ti jak na ja tiɛm Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. The same to kä mobilization ti nɛy ti luäŋ rɔ kä ɣöö dee na rɔ team dee kɛ unity lat bi na tiɛm kä ɣöö gar dee kɔr unite kɛ riɛt kɛn kä ci ɣöö lɛny kɛ nɛy ti kɔŋ, but ɛ talent ni Kuɔth la puɔ̱nydiɛn. La ci rɔ ɛ kui̱n tuar dan la nyuur bi tuar diaal wä kɔɔr. Mi cɛ duɔl lar bi na mal kɔn bi Kuoth mal la lɔc na pɛth bi na kɔn bi nɛy tɔ̱ bä lä kɔn bä community wa cua na mobilize na i̱ te gua̱a̱k kɛ. Ŋak leny ɛ ɣöö kɔn leny kɔr. Leny kɔr ɣöö dup ɛ tɔ̱ kɔn diaal te ci kɔn fanan te nɛy ti ŋäc tuar raan tuar cak ti mɛn ti nyiee man kɔn la tuar. Ti mɛn ŋuan bä ti kɛ ti biɛ ti ful ci kɛ kä pɛr kɛ kä ŋa̱t kä kui̱c kɛn tuar kɛ ɣöö kɛn Kuoth kam kɛ la talent. So ji̱n bi talent ram dɔ̱ŋ bi respect cɛ mi ba talent respect ko ram mi ti. Ti yɛn kɛ mutual agreement kä ti yɛn kɛ mutual benefit. Bi benefit kä jɛ kä bi benefit kä mɛn bi la̱t. Moc Kuoth na kɛ different talent kɛ ɣöö tin la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuan kɛ. Cɛ ram a cak bɛ nɛmɛ la̱t, cɛ ram a cak bɛ nɛmɛ la̱t. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɔn Nuäär go̱o̱rɛ yɛ banɛ rɔ luɔth thi̱n. Inɔnɔ mi ci raan duɔ̱ɔ̱r dui̱r bä ko ɛn human being ci 100% mi yɛ dueer kɛn cäŋ mɔ. Bi ben mi ci ji̱ ram mi tekɛ jealous bi yɔt rɛ ko ram mi tekɛ nɔmɔ cɛ ti friend ni ŋuan. Mi ci jɛ friend kuɛ kɛ yɛ ŋa̱c jɛ ji̱ ram mi Nuɔɔr ci mi ɣöö mi kɔr ruac la Nuɔɔr mi yɛ ŋa̱c ji̱ ram mi Nuɔɔr bɛ accept. So gua̱a̱ mɔ bi jiö ti mi go̱o̱r ɣöö lat ji̱ gat ma ji̱n a ti lät in diaal gɔɔk banɛ mɛ ɛnɛ mi lat ɛ walɛ biɛr. Bɛ päl kɛ go̱o̱r ni public thing ti go̱o̱r ni ba go̱o̱r ni public popularity go̱o̱r ba ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan kä go̱o̱r ba ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa jɛn kuɔr lɛ sacrifice kɛ bɛ lat ɛmɔ lat. So bi lat bɛ päl. Inɔ bɛ päl ɛmɛ lat ɛni mi cɛ mi ram buŋ wi̱cdɛ dɔ̱ jɛn dee kulɛ wä lo̱k di kulɛ wä te mi dɔ̱ di kulɛ bɛ lat media mi cɛ i̱ gak raar. But ci kɔn la ɣɔn nɔ pek ɣöö ci raan kɛp bi lar ɣöö raan kɛp a kua̱r iŋa kua yar ŋak ba cu lo̱k na bi mɛn kual kuɔl a lat bi thil kä ci bi lɔ luɔ̱ŋ a lät ni. Nɔmɔ go̱o̱r jɛ dee kɔn rɔ luäk thi̱n a gɔaa. Our fighters. Nɛy ti ji̱ köör tin ci Kuoth ka̱m ni kɛ köör kä mi köör ben bikɛ na näk kɛ raŋ ti raŋ thi̱n kɛ nɛy ti nhɔk ni ɣöö dee kɛ te gua̱a̱k köör ti wɛk. So nɛy tɔ̱ bä kueth kɔn kɛ bä. Liŋ ni ŋak la ŋo̱o̱ lɛɛl. Kac ba lɛnyɛ ɛ ŋu kä dɔ̱ ci dee wä köör. Ami ci köör jek di wiɛn ɛ mëë rɔm ji̱ thi̱n ci dee nhɔk wi̱i̱ waŋ köör. Köör ti ni dual kɛ dual ɛn thuɔ̱k ɛn ci raan dee wä. Cäŋ thi̱n ji̱ kɛ däp ci dee wä. Kä ruac kɛ gua̱a̱n ci ruac kɛ thi̱n gua̱a̱th kɛ köör bi raan ruac ɛn ɣöö ŋak ɛmɛ lɛnyɛ ɛ ŋu lɛny ji̱. Ci Kuoth ɛ cak ɛ la ram mi ci diɛɛr kɛ lia̱a̱. Ji̱n ci Kuoth ɛ moc kɛ yiey dual dual kɛ köör dee li̱w. So cia pɛrɛ talent ɛn ɛmɔ yɛ Kuoth ɛ cakä. Kä ɣöö cɛ diɛɛr kɛ ɣöö ba näk nhɔk ɛ lia̱a̱ kä lia̱a̱ lɛ wanɛ. Ram mi rɛɛŋ bä la nɛ diaal ɛ duec kɛ mac at the same time ba ric ɛ gar bɛ te mac ba dic ni ŋiɛc bä kɛn diaal ba ŋiɛc la ŋiɛc ɛ duec mac kä ciek kɛn diaal bi wɛ ram. Bä te nɛ ti bi pa̱a̱th ni kä bap ti bi bap nir kä nɛ tɔ̱ bi wɛ nar na bi na luɔ̱ŋ ɛ näk köök ɛ ram. Kä tha̱a̱ŋ di̱i̱n ti ŋiɛc kɛ kä thi̱n mɛ bi ram thuɔ̱k kɛ dee ɛ bɛ dɔŋ cɛ ci rɛɛŋ kä duec ɛ mac ni ciaŋ. Cia nɛn. Ala ram mɔ cɛ cak accuracy ŋɛ ta̱a̱n bɛ duɔɔr thɛm kɛ jɛ la bɛ duɔɔr wä kɛ lany cɛ lɛlɛ. So the same to class bä. Class gɔr na thin number one la jɛn wi̱i̱ a ram kɛl. Kä gɔr dɔ̱ bi student ŋuan gɔr kä section kɛl ti wänä kuɔr. Kä bi number one bä wi̱i̱ a kɛl ji̱ nɛn ti kuɔr. Kä gɔr kɛ ni ciaŋ bä kɛ ni ciaŋ ŋi̱i̱c kɛ teacher kɛl ma dhin jɛn the same room kä ŋi̱i̱c kɛ jɛn the same subject. Kä bi ram kɛl bä na wä lɛny. So la different talent ɛmɛ banɛ kɛ luɔth. Ji̱n mi kɛn ji̱ talented kä ti̱ti̱ ci bi gɔr ni wä bikɛ mac kɛ buɔ̱m kun a lɛ wä kueth ko wä nɛy tɔ̱ wä päl dɔ̱ bi na kulɛ wä ben kɛ ɛk mɛ cɛn kɛ luaŋ. Bi wä baŋ na. Mɛn cɛ cak, cɛ cak ni ji̱ diit, cak ni ji̱ ŋa̱t tëë nɛy tëë ŋuan tɛ kä ŋa̱t ni kä comedian. Comedian ni kɔn tëë kɛ ber at that time kɛ useful lɔŋ community dan. Tëëkɛ ji̱ dual ti te dual ti di̱t lɔ̱ŋ ti la li̱w ɛ cäŋ ci lɔcdu jiɛɛk mi ci raan nɛn nɛn la li̱w ɛ te ɣöö mɛn ci jiɛɛk lɔcdu bɛ thil, lɔcdu tɛɛk, bɛ ruëëc. So ɛ talent mi Kuoth ɛ ka̱m gɛ. Ci ram mi dɔ̱diɛn dee luaŋ mi kɛn ɛ cak caap ni wän rɛy tɛɛkädɛ. Caap ti kɔn buŋ kɛ tet ɛn ɣöö bi raan kɛ la̱t ɛ ba kɛ wä dɔl. Ram ci Kuoth ɛ cak mɛ mɔŋ. Mɔŋ bä dee tëë ram mi ŋäc mɔŋ mi dee dɔl kɛ ram mi dee dunda mɔŋ la ni thuɔ̱k baŋ, but ca rɔ ruac dee dɔl. So kɛn all those talent go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ̱dan luɔk kɛ mi raan ɛn lɛn nɔmɔ. Ci bi interrupt gɔaa latdɛ mi ji̱ ram mi ci jɛ lɛn ni duundu bi duun lɛp bia lɛt kɛɛl bä thilɛ mi yɛrɛ kä ɣöö lɛtdɛ kä lɛti. Inɔnɔ because we need many people to express their talent. Ti nɛy tin, thilɛ raan dɔ̱ thilɛ time. Thilɛ time mi bäkɛ ji̱ kä social media. Kɛ nɛy dee cak ɣöö tëë kɛ wisdom, but wisdom den tëë lɔcdɛn i̱ kɛn go̱r ɛn ɣöö tekɛ tiɛɛl lo̱k raan ɣöö bɛ pɛl ɛn cɛ jek bɛ ɣä la̱t naath. Yɔ bi kula pɛl i̱ cɛ kɛl ɛn kan mi ben kä social media ɛn guaak ko̱ ruac di̱i̱t ɛmɔ guiɛ jɛ thilɛ luɔt. Cɛ diaal ruac ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ luɔt kä ji̱, but tëë luɔt kä nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi lɛr ŋa̱c kɛn ɣöö ŋa̱c jɛ ruac ɛ jɛn kual rɔm wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n mi pɛli ɛŋu ku pɛl ɛ tɔ̱wä ku nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ jaak bath. Kä pɛl käm Kuoth ji̱ ko̱ bi nɛy na ɣä ŋi̱eec nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ pɛl ci ji̱. Ɛ ji̱n ti̱i̱kɛ tiɛɛl. Ti̱i̱kɛ pɛl pa̱ny, but ɛ ji̱n puɔ̱ny tiɛɛl ci pɛl ci tɔ̱w ji̱i̱du ku nɛy ti kɔ̱ŋ lɛ ben lɛl i̱ cua ruac nyuɔrɛ cä canɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn til kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ci mɛn cä lat yɛ. Ti ram kɛ talent, ti ram kɛ talent. But kɛn all those talent go̱rɛ bi bakɛ cɔa bikɛ transparent kɛ bi tha̱a̱ŋ nath bä bikɛ social bikɛ rɔ ŋiɛc bä. Ɛ dee raan talent ni jiäk mi kɛn Kuoth cakɛ natural kä ta̱a̱n guic rɔ kɛ jɛ mi ŋiɛc kɛ nath kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ community dan banɛ kɛ päl plus. Köö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bäkɛ ni kɛn dääk ki diɛn in di̱i̱t dääk. Köö ram mi raan cieŋ ŋak a wayar. Ala discrimination ɛ nɛn Nuäär mɛ di̱i̱t te kä mɔ kä ro̱o̱diɛn kä ci kɛn ja̱ŋ luäŋ kɛ discriminate ja̱ŋ näk kɛn run kä thok thok kä ti thok gɔl ɣä. Mi ci kɛn thok dee liŋ ci kɛn luäŋ wuɔc puɔ̱nydiɛn. Kɛ ɣöö mi kɛ kɔn nɛy ti positive discriminator. Thil ram dee tekɛ ja̱ŋ kɔn ɛn kɛɛl ci mɛn te ja̱ŋ mɛn kɛ positive discriminator cikɛ döt diaal lo̱k nyuur kɛ la ja̱. Liŋ ja̱ŋ ni ja̱ŋ cɛ ruac do ram dee cɛ guic i̱ ruac. La cuŋ ni wi̱r nhial ɛn ruac i̱ ci rɔ kar kɛ PhD mi ci lɛl mɛ ci ku tith ɛ cuɛt. Ci ja̱ŋ riɛt dee ri. Cɛ guic ram dee liŋ ruac ram tin dee wec mi kɛn gɔ̱a̱r i̱ jɛ la thuɔ̱k mi ja̱ŋ. Kɛn the real discriminator kɔn ti diaal la ci kɔn pɛl la incomplete ci kɔn discriminator gɔaa. Ti dee do̱r dɔ̱ŋ discriminate. Kä ci kɔn nɛy ti tɛr a gɔaa. Kä ci kɔn nɛy tɛr ko̱r kɛ luɔt kɛ ko̱r yɔ canɛ tɛr can na joc ba na la bɛ päl nɛy tin ci na kul näk ni wän ci Kuoth kɛ ka̱m na ya ji̱ liŋ la gar pal jɛ gam cɛ la wiɛɛ cɛ la laŋ a tey. Kä cɛ ben la näk na mi cɛ ca kɔn joc yɔ ca kɔn pal la kɔn gɛth kɔn diaal thil ram mi Nuäär mi liŋ cua kɛp i̱ cua päl ɛ jaŋ. Kiɛ bar i̱ cu kɛp i̱ cu päl ɛ ɣöö ci Kuoth ca kɔn ku la kap kɛ bum kɔn. La nak ni na yɔn ca na juɔc ba jiäkni ya näk piny. Ca dee päl mi a kɛp dee näk ni. Kɛ yɔc kɔn a jek ba wä päl kɛ wa ko̱r mi lɛl kɛ ko̱r kɛ incomplete ko̱ ca na näk thin ɛ ji̱ tɛɛr kun a la bɛ näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ nyin kɔn diaal banɛ kɛ lɛl la complete mi ɛ kɔn discriminator puc. Canɛ te la complete discriminator. Canɛ nɛy ti kɔn te thuk ti go̱o̱r kä lɛt kɔn jiɛk canɛ kɛ discriminate kä wuɔr kä kɔn. Canɛ kɛ lo̱k. Canɛ kɛ lo̱k. A discrimination dan a i̱ te kä kɔn kärɔ, a te kä kɔn kɛ juɔr kɔ̱kiɛn. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn diaal kɔa guudiɛn. Ɣöö ci thiec ben mi cä nyɔk a no̱o̱ŋ ni nyɔk kä jɛn lan ruac thi̱n i̱ ciaŋ ni ɣöö ɛn lan a bä kui̱ kä ɣöö banɛ rɔ com. Kɛ ta̱a̱ riŋni ti nhiamdan kɛnɛ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr kolɛ ti ni thiec ɛmɔ lan a lan ni ciaŋ kä ŋäc kɔn diaalɛ. Ba tëëk mi cɛ nɛn mindan kä ram mi cɛn ciöt bi lar ɛ jɛn gua̱n tɛɛr thilɛ jɛ kä Gambel. I don't know mi dee yɛn kula agree kä gua̱n tɛɛr thilɛ Gambel. Gua̱n tɛɛr cɛ tëë everywhere. A yɛ lat ɛ gua̱th in te gua̱n tɛɛr thi̱n cäŋ mi ŋäc yɛn kä. Gua̱n tɛɛr jakä Ethiopia. Kä Ethiopia gua̱th diaal wänä kä Addis Ababa. Tëë thi̱n la Nuɛr wäw. Tëë thi̱n la Bar kä Ethiopia. So tëë thi̱n la Murle. Murle kɛn Bar kɛ Nuɛr wäw. Nɛ diɔ̱k tëë kɛ ji̱ tɛɛr tëë kɛɛl kɔn everywhere. Tëë kä New Land bi Nuɛr wäw ni jek thi̱n kä bɛr thi̱n bä la kɛn bä wäär bikɛ na bin go̱r bä bim kɛ na. Inɔ. Murle thi̱n kä Ethiopia ben bɛ wi̱i̱ tin wardan ti raar bɛ kɛ ben mak bɛ ɣɔk ben ka̱n kä naŋ gaat. Gua̱n tɛɛr muɔc ɛ mɛc bɔk jɛn gua̱n tɛɛr. So kulɛ thil kä Ethiopia i̱di kä tekɛ ni kɛɛl kɔn cieŋ kɔn kä kɛɛl Gambel. Ɛ nyɔk. Gua̱n tɛɛr kä Sudan jaathin. Gua̱n tɛɛr kä Sudan jaathin la Dam Sri, Dam Sri. Ko Dam Sri cɛ mat kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn ɛ kol ɔ nak jiɛl a lat kɔn te wä, a la jiay ɔ lo̱k ɔ wa mɛc nöŋ yɛ duɔ̱ɔ̱p bɔlɔk. Cɛ nɛ kɔn nak. Nɛy tëë kɔn i̱ kɔn näk cɛ mëë ti General Bɛɛr Al Nyaŋ i̱ Nuɔr näk a bɛ tiw cɛ rɔɔdɛ bar kä Jalap cɛ wä tëë la Dam Sri nyɔk cɛ wä rɔw wä Jalap cɛ wä ben kä Dam Sri kɛ ŋäc jɛ Dam Sri tëë tɛr kɛn Jalap. Cɛ te dɛɛr in guam la gua̱n tɛɛr Nuɔrä kä gua̱n tɛɛr kä mɛtdɛ kɛn ŋa̱tdɛ jɛn ɛ gua̱n tɛɛr ja̱ŋkä kä tëë kɛ nɛy ti ku ja̱ŋ lɔɔr. Mi nyuɔ̱n wä min kui̱c in di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ ɛ tɛɛr kɛ Nuɔrä. Cɛ gaat kɔn ɛ tekɛ daap ka thoth ɛ ben tiath ɛ naŋ. Kua kuɔl ɣä tɛr ko̱r Dam Sri kua gal ɣä näk kuɔ gal ɣä woc. Gat dee ko̱r an tɛr kiɛ dee na rɔm kui̱c mɛ wek ɛ ja tɛr kɛn ko̱r mi thim bi kɛn ɣä jek thin ko̱r mi ci kɛn ka tuŋ kɛ kɛm tam kɛn Nuɔrä. Dee kɛn lɛ ɣä te thin la kɛ la dhubat kɛ tɔ kä parliament cɛ dee mɛ tuɔɔk ko̱r ci wecdiɛn dee dun ko̱r kɛ ji̱ South Sudan ti ŋa̱c kɛ. Nuɔrä do̱r ŋa̱c kɛn ɣä raan South Sudan dee wi̱i̱ a ŋa̱t di gua̱a̱ mi dee kɛ region jek ni mi tek thin thilɛ kɔn walay dɔ̱ mi i̱ duɔth kä Sudan. Ŋuäni ja̱a̱ŋ tekɛ ka biey mi tekɛ Sudan. Dee cɛ ta̱a̱n tekɛ Ethiopia te kɔn thi̱n kɛ Gambel. But kä Nuɔrä tëë kɛ wec mi tekɛ kɔn kä wi̱i̱ kɔn Nuɔrä mi ca ŋuɔk kä Sudan kä North Sudan kä Jalap thilɛ jɛ. Kä dee wec cieŋ dee parliament nɛy thil community kä thil land. Landdiɛn ca ŋuɔk ni kui̱c mi kä country dɔ̱diɛn. So tɛɛr kɛn baŋ. Kɛ ji̱ tɛɛr kä Sudan. Nuɛɛr weu a thi̱n kɛɛl kɛ kɛn Dam Sri ɛmɔ kɛ ji̱ tɛɛr an tekɛ Sudan. Guamɛ kä US Nuɛɛr weu ni a thi̱n kɛ pa̱nykiɛn ja̱a̱ŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bä ci mɛn te bɛr kɛ jɛpɛ ni bä ŋot kɛ ji̱ tɛɛr an wanɛ thol kɛn yio̱w bä wa kɔn nääk kä ŋa̱t. So gua̱a̱n ku thil gua̱n tɛɛr a kɔn kua wi̱nith ka kä Western world. Ka kɔn kɛl kä Africa gua̱n thi̱n te kɔn thi̱n ka kä Uganda kä kɛm Uganda bä. Ɛ jɛn gua̱a̱n ku tɛt gua̱n tɛɛr in di̱t ni cual Museveni kuɔt thi̱n. Kɛnɛ Nuɛɛr weu kɛ ka kä Kenya Nuɛɛr weu ni a thi̱n. So gua̱n thil gua̱n tɛɛr ja̱a̱ni ji̱ raan mi kurɛ thiec ji̱ ram kui̱ lat i̱ gua̱n tɛɛr ci na dee dual i̱ ber gua̱a̱th kɛ gua̱n tɛɛr bä ja̱a̱ni thɔŋ mi cɛ tɛɛ Gambɛl dee wul thil Gambɛl di. Ku kɔl lat ŋun i̱ ciaŋ. Kö tha̱a̱ŋ nath ba kɛn wee ŋak cɛ yɛ bi kulɛ jiɛɛn bi ŋak lɛl ŋak yɛ yɔ̱ŋ kä ci kul yɔ̱ŋ ji̱n kö mi ba yɛ wee gua̱n tɛɛr tëë i̱ ber gua̱a̱th kö mi te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n täm. Kä ŋäc nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ gua̱n tɛɛr ja̱a̱ thi̱n ɛn gua̱a̱th. Cɛ ɛn ta̱mɛ cɛ liŋ ɛn ɣöö ciɛ wä Geneva. Geneva mɛ te Europe. Ciɛ wä thi̱n, ciɛ wä göny thi̱n kɛn bɛr lar kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mac kɛn lɛ̈ɛ̈n kɛ ji̱ Ethiopia kɛn näk kɛn nɛɛkɔ näk kɛn a ka buɔl i̱ kɛn wä riɛt kɛn nuɔ̱ɔ̱ra. Ni gua̱a̱ kä Western world wanɛ kä Europe. Nyuɔth cɛ nyuɔth nɔ ji̱ tɛɛr ka thi̱n. Ka kä USA. Diɛw jɛ ku lɛ biɛt ko̱ lo̱k Donald Trump mɛ lät kɛn. Tekɛ thi̱n la go̱ny kɛ thi̱n, tekɛ kɛ embassy thi̱n mëë dan dɔ̱ jaak thi̱n tɛɛr lät. Kɛ kɛn jaak te thi̱n ɔ la ambassador. Ku gua̱n tɛɛr lɛ thil wi̱nith. So kɔn nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa topic ɛmɔn ɣöö gua̱n tɛɛr tëë thi̱n kɔn anywhere. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ji̱ nuɔɔr ja̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö cäk yi puɔ̱nydɛ ni la ja̱ŋ a ga̱r yio̱w thi̱n bɛ gua̱a̱th ti nuɔɔr thi̱n bɛ go̱r bɛ juɔ̱r a te kut nuɔɔr ɛmɔ bɛ jiök ji̱n a nuɔɔr ɛmɔ ram jiɛɛk. Ti̱i̱dɛ gɔaa. Cɛ kul wee kɛc kɛ human being la tëë kɛl in ben lo̱k ba cu wak kä tuŋ jɛn lat kɛ ram mi. Cɛ thuɔk ci ku thuŋ te riɛk ba riɛk rem gua̱a̱m. Gua̱a̱m ɔ ŋu bee kä gua̱n tɛɛr ŋot ci gua̱n tɛɛr cɛ ŋot jälɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ jɛn kulɛ gɔaa kɛ kɛn lɛrikiɛn. Ni la lɛrikiɛn cuarɛ cua oppose kɛ raan mɛn lat ni a kac. Luɔ̱nh kɛ kɛ nɔŋ lɛr dee kɛ lɛr kac ni nɔŋ mɔ mi ci dee tuɔɔk. Kɛ dup da̱a̱r rɛw mɛ nhiam dee kɛn lar ci mɛ la gat tɔaŋ a lar inɛ mɛ tɛnɛ kä bɛ kɛn but la jɛny ni jɛn nyin gat tɔaŋ diaal dee yɛ guɔ la jɛny ni kɛn. But cɛŋ kɛ la wi̱i̱ a tuɔɔk ti ŋuan ci ku thum tuɔɔk tɛ ti lat mëëdan. Mëëdan ka Riɛk Macar kanɛ ni yiɛn cɛ lar ni Riɛk Macar ba yiɛn. Ɛn a raan a ɣöö nɛy ti ŋuan jiay ɣöö liŋ ni wut yal den tɔ̱a̱ŋ go̱o̱n ɣöö ba Riɛk yiɛn ko̱ cɛ Riɛk lo̱k tɛn ɛmɛn ɛn kä lät ni na thuɔ̱k ni Riɛk Macar ba yiɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri canɛ ruac canɛ rial mi tëë mi dee kɔn rial kä canɛ rial kä. Kä canɛ rial canɛ mi tëë nɛy dee kɔn bin kä ku Riɛk kɔn bin ko̱ ji̱n ci thiak ɣöö ba yiɛn dee raan rial kä ko̱ ŋäc jɛ bi duɔɔr tuɔɔk. Kɛ carelessness dan kɛn nyiran ci na tek ɣöö den tɔ̱a̱ŋ ko̱ tëë kä pa̱a̱t mi dee lo̱k ni Riɛk Macar. Ɛn ca Riɛk Macar ben yiɛn tɛɛ. Ci kɛn ci wä dɔ̱k ji̱ ŋa̱t mɔ ku kɔn diɛɛr kɛ ni ciaŋ na kä thiec in ca gua̱a̱r diɛt ca nɛy ca nhɔk nɛn. Tin dee ku la ŋa̱c kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci raan ɛ na̱ŋ ba ti̱i̱t. Kɛ jɛn kua̱c ɛ nööŋ cɛ Nathɛr dan cɛ ŋi̱i̱c mëë ci nɛy ruac thi̱n mëë cɛ lar Nathɛr mɛ ca lɛl ɛ la ŋa̱t. Cu nɛy lo̱k i̱ ɣöö kɛn raar ruac nɛy ri̱c ni kä. Liŋ ni ɣöö cɛ dee min jiɛɛk ni ɣöö lat kɛ wecdan la ŋa̱t la rɛk. La ci kɛn ku thuŋ bath i̱ thuɔ̱k jaŋdɛ ji̱ ben ka̱a̱ŋ kä te yɛn ko̱r run diaal kä ji̱n i̱ ji̱n wut pɛl ku pɛl te wi̱nith. So yɛn at that stage mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca i̱ pɛl kɛɛl ku rɔ luäk. Cu duɔ̱ɔ̱r nyɔk lɛn kä ŋa̱t mi lat kɛ nɛy ti mi bɛ wä tuɔɔk kä bi wä ruac thi̱n nyɔk rɔ rɛk ni kä mëëdan ëë ci rɔ rɛk thi̱n cɛ i̱ dhal cɛ i̱ ben däk. So ti tin däk i̱ ji̱ raan. Tin däk i̱ tin la lat kɛ ram mi dɔ̱diɛn bi wä ben gak kä bi wä jɛ la bi pɛn guäthnikiɛn ti̱i̱t kɛ gɔaa kä bi kɛn naŋ ji̱ kac kä bi ji̱n ɛ gua̱n kac kä. Kɛ ɣöö gak duɔ̱ɔ̱r kä ba wä nɛn la yɛ pɛl. Yɔn ca i̱ thiec bi biɛt kɛ biɛt dɔ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ lät ni ɛ public mëëdan ji̱n dɔ̱ i̱ wi̱c na ruëëc tëë lät i̱ tëë lat i̱. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ci te lia̱a̱ bi kac bi woc ci te lia̱a̱ ci te lɔaac ci thil. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi go̱o̱r kɛ näk bi ci dee do̱l töök ci dee lat ni kac la lät ni mɛ la positive mi bi luak. Go̱o̱r ni guäth in dee rɔ tɔ̱w thi̱n go̱o̱r ram mi dee luak exactly kä riɛk ɛmɔ bɛ riɛk ɛmɔ woc puɔ̱ny. Ci bi lat ni lɔr. Ci bi lan lɔr. Ala Gambɛl mɔ mëë ruac kɔn thi̱n pan a walɛ. Cɛ te mi cɛ liŋ mɛ dhun wä kan liŋ gɔaa. Dɔ̱ bɛ ni a kac dee cu gɔaa. A wa tëë dhol i̱ bar naŋ kɛ mɔtɔr min kuɛ naŋ pan walɛ pan kɛ bar naŋ kɛ mɔtɔr. Ci cɛ bɔny naŋ kɛ mɔtɔr bɔny jiö naŋ ni kui̱ rɔ bar mar dhol mɛ wa thilɛ yɛ tɛm mɛ mɔtɔr. Kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni wä kui̱ rɛ a kui̱ kɛl cɛ lɛt. Ci na wä thi̱n. Inɔ mi kui̱ rɛ a kui̱ kɛl mi ci na wä thi̱n ku mal te wi̱ni dhɔŋ wanɔ. Kä riɛk mi dɔk kɛl mi nyuuth wä kɛ ji̱ köör anytime mi kɛ na jiɛk la ina busy dee kɛ rɔ luɔ̱ŋ mɛ dee kɛ riɛk bi lat. Tin kual gaŋ wee cuan lɛn ŋa̱a̱rɛ cuan lɛn ti kɔn bi spy köör ŋa̱r kɛl i̱ go̱r ɛ entertainment bi nɛ diaal wi̱diɛn luɔ̱ŋ thi̱n guic na bi duɔl lɔɔk bi na ben. Kumɛ Gambɛl security mɛ security mɛ kä mi nak na ni ji̱ Gambɛl tëëni. Bɛ lɛr ɛ bum ɛ ŋa̱r bɛ luäŋ kɛ wä bɛ ben gaŋ kä cɛ na luäŋ gaŋ ni wä normal kä tëë ni rɛɛk na kɛ nak na ni nhiam. Ku la wi̱ni ca na näk thi̱n nak na kar skill kar cal a ni thi̱n puɔl in diaal kɔn kä kar cal. Cua raan näk ba ŋa̱t waŋ ni thok parliament federal kal federal di̱i̱t ja puɔ̱ny Kilil Makir ben ŋäc kɔn diaal kä cua UD waŋ ni gua̱n an cua raan näk ba cɔk ba dua̱c ni piny. Ɛ kɛn. Kumɛ dee ŋäth bi na gaŋ gua̱a̱ ŋa̱r kɛ nɛy ti ŋuan kɛ nɛy ti bi ben dee kulɛ ŋäth la ŋa. Therefore kɔn, let us think in positive way. Canɛ car agɔaa. Canɛ car agɔaa. Luɔth ruacni kɔn. Kä rial ni ro̱o̱dan kä mi ca ila duɔr ni ro̱o̱ ji̱n ɛ ni mi ja tuɔɔk ni cu lät ni ɣöö kɔɔk raan cu lat. Rial ni rɔɔdu kä. Kä ja tuɔɔk ni la thuɔɔk. A yɔn cɛ pak bɛ yɔ pak kä ci rɔ rial kä bä ci thilɛ mi bɛ thɛr kä ji̱. Cu kɔɔk ni ɣöö dun gak raan la ŋak ni ŋak nɔ. Rial ni rɔɔdu kä. Kä gua̱n tɛɛr mi thiek ɛ kɔn. Cäŋ gat tɔt biɛ min jiök ɔ yɛɛr ci bɛr rial kɛ kɛn bi kɛn bi näk ɛ Europe. Cɛn dee dɔl ɛ a kä ma ta̱a̱ Europe dee rial kɛ dee ŋa̱c ni wä bikɛ cop kɛ thilɛ gua̱a̱ ci kɛn bi cop thi̱n. Ku kɛn na näk ni kɛ nuɔɔr ɛmɔ. Dee kɛ lɛ ben dhar am bä.